No więc była to sytuacja strasznie trudna, bardzo skomplikowana, trudna do opanowania. KOR w ogóle stracił rację bytu. Wszyscy działacze korowscy zaczęli pracować dla Solidarności. Niektórzy nawet na dosyć wysokich szczeblach w tym ruchu. Ja na przykład byłem członkiem zarządu regionu Mazowsze, a potem delegatem na zjazd Solidarności. Ja prowadziłem w imieniu związku negocjacje o ustawę o cenzurze, gdzie dużo mi się udało zresztą uzyskać. Ta ustawa wyszła jako kompromis między władzą a Solidarnością i do dzisiejszego dnia są tego pewne pozytywne skutki. Niektórzy koledzy z KOR-u, jak na przykład Romaszewski, Wujec, weszli w skład Komisji Krajowej Solidarności, czyli jej naczelnych władz. W zarządach wszędzie byli ludzie, którzy kiedyś byli związani z naszym ruchem. Dla KOR-u już nie było miejsca, w związku z tym na zjeździe Solidarności we wrześniu 1981 roku senior KOR-u, profesor Lipiński, ogłosił z trybuny uchwałę z KOR-u o samorozwiązaniu się i myślę, że był to krok nieunikniony w tej sytuacji. Byłem nastawiony dosyć optymistycznie co do tego, co może nastąpić, bojąc się jednocześnie, że w każdym momencie ta sytuacja może się zmienić. Jak wielu innych miałem ten obraz, że stopniowo, nie z przesadną siłą i nie w przesadnym tempie, popychając władzę, wymuszając na władzach szereg reform, uzyskamy krok po kroku sytuację dla kraju taką, w której naprawdę można jakoś po ludzku żyć. Po ludzku żyć zarówno w sensie ekonomicznym, jak i w sensie swobód obywatelskich, jak i w sensie odbudowy życia społecznego i tak dalej. Miałem jednak też to poczucie, że za szybko i za mocno może temu tylko zaszkodzić. No ale jeszcze przed zjazdem Solidarności było widać, że wkracza tutaj nowa siła. Pojawiły się ekipy wojskowe w całej Polsce, które nie było wiadomo co robią, właściwie kontrolują, penetrują teren. Jak się okazało wreszcie, przygotowują się do przejęcia, przynajmniej na pewien dość długi okres władzy w związku z już wtedy prawdopodobnie istniejącymi planami opanowania sytuacji siłą. To budziło niepokój, ale jednocześnie większość członków Solidarności to lekceważyła. Ja muszę się przyznać, że też lekceważyłem. Uważałem, że jest mało prawdopodobne, by władza użyła wojsko, bo czyż wojsko się okaże inne niż całe społeczeństwo. No nie doceniłem tego, czym jest dyscyplina wojskowa, strach żołnierza, a również złe poinformowanie jego, wówczas, kiedy przez dłuższy czas jest pod wpływem zupełnie jednostronnej propagandy i indoktrynacji. Tego wszystkiego nie doceniłem. Ale jednak już w ostatnich miesiącach istnienia Solidarności również tacy optymiści jak ja zaczęli się bać, że coś jest niedobrze. Niedobrze, bo sytuacja chyba w sztuczny sposób ekonomiczna ulega pogorszeniu, że my coraz mniej panujemy nad sytuacją, że wyraźnie komuś zależy na tym, żebyśmy nie tylko nie panowali, ale żeby chaos pogłębiać przez takie strajki, które wybuchały w sposób zupełnie nonsensowny i niewątpliwie sprowokowany, i że władza chyba do czegoś się szykuje. Z tym, że konkretniejsze informacje zaczęły przeciekać do Solidarności bardzo późno, bardzo to było niedługo przed wprowadzeniem stanu wojennego i przeważnie były też raczej jednak lekceważone. Jakby nie spodziewano się, że władza odważy się na tak drastyczny krok.